badulang sadulang lain pandulang jambarang salido oka disambung sekali lagi masuk ke kaset nang kalimo kabalayana arang salido tarwi kablubu alam o masuk ke kaset nang kalimo dan bilang tarwi bujung raham sadang dilapau nasi hidangan gembira o sadang duduk di sinan mano nanti bo mamuji bujung raham yo apo kato pareman pasakambang yo lakayo wa ang rame ola pakayo nda dari rantau bakato juwo ka urang lapau o tetalu cek ni cuy itu katonyo maso itu ola tibo pulo nan sorang lain o nambah kato juwo kasiram nyopuji juwo maso itu o mano nanti bo minta minum atalus por masak dua nih cuy itu katonyo paremanku o sainggonyo la salapan nurang nambah gonceng ota masu itu takelo ota akabarudin ondera hamdang akan mola baaka banyu barudin kawan waang ramai mandanga kato rupo itu menjawab si buyung ram onde kawan dang akan mola kalau barudin kaditanyo kawan kenala tau juo nanambo mamasan kalimbu dolu nanti boynyo dilimbu kondak babaju mau balikan kondak sirawa mau balikan sipatu bagai mau balikan odape sapaningga ambo pika jambi onyo gaduh padu siambo makawan sapaningga ambo kakamariko inyo kakawin jorumina makawan mandanga kato rupo itu menjawab pareman pasakambang onderam dangakan mola ko iyo nyo ganggu padusi waang ko iyo nyo kanika jorumina adat duya yuang bale babale syariat palu mamalu kalau nyo ambil bini waang ga 20 tunangan inyo nurjani anak padang marapalam kalau buwe daerah Padang Marapalam gak sari gadi katandianyo gak sari ujang kejodonyo o bungo kanango Padang Marapalam idaman anak mudo-mudo tapi jawa ang lain namu marame kan waang lepake onda cuy itu katonyokin menjawab kawan nan sabalah jangan samuakan seurang ko kasadonyo kadang-kadang jo tojib diawonyo tanamu oleh kadi pengakan mbakatolo kawan nang sorang aniang selaw anga nakababai minum angkuang ang minta tetaluci mandanga kato rupo itulah niang pareman banyak odem bilang cando siraham la nyobai minum paremanku
Olah dibayi pareman minum kasadonyo nan barangke cando siraham nan barapo piyo gasonda barapo picik kalason ba itu bana denanyolai tinggal daerah lepasa kambang onda barangke masuk itu nang kamanonda barangke tibo di simpang Padang Marapalam Ona lapau gandiang badu nancie lapau si pondok nancie lapau cuma inar di laman lapau cuma inar onda barantinyo tataga onda di alaman kiro siraham nala datang takaju cuma inar onde raham la kironyo la kayo pulang dari rantau marahame la pakai onda wa marahame kami di sikol na doba onda doram cuma baru mandosakur nampak ke onda nyo ndak salahnya kan sender pu itu katonyo kini la masuk lapau la minum kopi masuk itu olah banyak orang nak datang ota masuk itu takelo ota kabarudin onde raham dangakan mula baaka banyo barudin kawan waang menjawab cando siraham onde cuwe dangakan mula uncu kanala tau yuo kanambo memasan kanyo nda olu mula kalimbu tamsi dape inyo tibo di sinan sagalonyo ala dibalikan kok baju balikan kok sirawa balikan pulo 100 sepatu nambah kile odang ade uncu dikatokan nyo ganggu padu siambo mancuwe sapaninggambo kakamariko mancuwe inyo kakawin ajo rumina mancuwe mandanga katorupo itu menjawab uncuma inar onde raham dangakan mola koyo kakawin nyo rumina ada duya yang balik babale sariat palu mamalu ko ambil pulo tunangan inyo Nurjani anak Padang Marapalam kalau buwe daerah yang Padang Marapalam gak sari gadi katan dia sari ujang kajodonyo jawa ang lain namu tumarame dewa ang lai pakai onda kini coy kola deraham letakkan koporang si kodolu tolong lao dolu si Nurjani yorame aola dolu si Nurjani pai kasinan waram katoram layo pulo o ditinggalkan kopor di lapau cuma inar oraham leka barangke barapoe engkolonda kini nambarapo piu gasonda barangke raham dari sinan kamano raham menuju ke rumah upi o si Nurjani odeklah mula onda melarikan tampaklah rumah si Nurjani au cino rupo paganyo nantenggi kadipugari nak samoran dajo nan sanjay si sanjay na morang solo na pandai mayu letang tagajay na si disuo raso tadiri ranani hilang o mangelo onda kailaman o babuni kala sononda nenet o takajui Nurjani
ate rumah mali cando kailaman kironyo siraham nyonan datang bakato upi Nurjani onde daraham mula kironyo madai naiklah daraham okate rumah madarahame ayo kan naik bana aku majani cuy itu kato siraham ola naik kate rumah nala duduk ate kurisi maalun upi si Nurjani nyobuwe cando kopi mani lata-lata cando kopi mani o daraham o minum lada o kopi mani madarahame Onandem bilang cando Nurjani bakato jani bagulambe odaraham dangakan mola anak orang diayaji kapasa sadang pukul duo opa bilo daraham dari Jambi madalai kok batamu barudin o udambo o darahame menjawab sinan buyuh raham o Nurjani dangakan mola kan iyo kaitu kajani kambo sampaikan majani kau kenala tahu juo nanambo memasan dulu pikalimbu dapet tibonyo di limbu kondak babaju mau balikan kondak basira walam wagi sepatu bagai mau balikan jam tangan lambo balikan pulo majani o dapet sapaningga ambo kajambi Manurjani nyogadu handadi o padusi ambo jani sapaningga ambo kakamariko inyo kakawin ojo rumina atu nak maraswati kau jani cuy itu bana mulakini maalun nupi lesin Nurjani urang jawari bijaksano balun bakile ola bakal bulan ko sangkap 30 balun dilie olah mangasan hati di dalam mencululu o bakato denyo anyolai o de daraham dangakan mola dangade udaraham dikatokan takalau dabarudin pimarantau madai bajanji bapak cik tangan baso indak da mukia dijanji si bencai da si baba bungku nanona mandi di tapian kamar puang batu di lubuk jani ndak lupo ojo janjian do darahame biasa bala o kaki dabar jani nanti mada o darahame sabalun dataka bamandi balun wakili tapi kain sabalun takaba mati balun wakti utuka ojo nalai no daraham Odem bilang cando siram ndak namu do si Nurjani kopi telatak tak nyo minum paneati nan tak tabado apo pangana buyung ram kota namu kau tanti itu katunyo maso itu o turun sekali ram dari rumah diracak ku kini maso itu onda nyolai diengkol onda maso itu onda kota namu duit di malo onda kana mu duit depan hati maso itu kunci kontaknyo alun tabel yang apo pangana buyong rame kunci lu tahu itu panganai anyo beleng cando kunci kontaknyo engkol sama maso itu barapo piuga sonda barapo picik kalason onda pai jani mencibi apo kata Nurjani
orang kok pakai penjip ramah lima baru onda lah panggan sek orang itu katonyo penindak kanamu jani yang awa do raham nei ola tarwi raham maso itu kamano raham ko tarwi kalapa uncu mainar satu tibo di lapa uncu bakato bagulambe ba kabanyo Sinurjani yo rahame menjawab raham bagulambe apo katonyo guyong raham apa ne pasaran barungku cuy itu katonyo ay buyong raham o menjawab sinan uncu mainar kini cuy kode si raham tarwi laraham pika rumah mande dolu marahame o pandai la uncu maurus nyoman cuy kalau buwe daerah padang marapalam yorahame uncu maitam memutiakan batali bulia diri batampu bulia di jinjing kapalo kapamuda uncu ang siko marahama cuy itu katonyo lasana ngati di dalam raham babalik karuma mande Oba itu bana masu itu iyo kapmudi ke padang limo mani onda di padang cupak ba tompangkan di rumah mandi tengah sana wa itu bana orahame Abiari baganti hari abimpakan sama so itu tumpak diram nan di kampung Tio hari lalu ke rumah si Nurjani asal lalu di rumah Nurjani kala sononda babunikan O acok menyumpah si Nurjani ndak kanamu jani joa ang dorame janjani dia ojuo nang kata tungkui lawan dawa ang ram nang kanyon tak padati la rame ndak kanamu jani joa am dorame O tapi dem bilang uncu mainar Odek pandai uncu di sinan nyoturui bapak jo mande si Nurjani sarato nini ka jo mama dek pandai uncu mangece dek pandai uncu kabakato o putui tunangan Baharudin kini siraham menggantikan Odek kare sapi makan juga Odek kare kampo tabi minyak O putui tunangan Baharudin kini siraham menggantikan Bajanji masak padi konyo kakawin sama soinyo batunangan nan sawah sadang talulu masak padi nyo barale mae Odem bilang mupi Nurjani menangi jani tengah malam Oda Barudin pulang ladai O pulang lauda dari rantau madai Awaklah putui mada batunangan madai pulang lauda dari rantau madai tapi kesungguh putu hidak batunangan madai jani ndak rila kawin joram doda Barudin padoa kawin jo siraham di atas siratan pangalian bagalui sedo ojo tambilang tetaga mejanan duo jani da olu mada
kakirat mada hujanin dari lada kawin joram pulang lada Barudin udah pulang lada anak orang di Labuh taruh ke pasar juo patang-patang mada indak ko udah badara tasiro mada mangko indak bakirim kabar udah pulang mada Lata siar kabai liemu di baso putui tunangan Jo Barudin kini siraham menggantikan ba itu bananyolai o residen di Bangkaolu memerintah di Tapilawi ditinggalkan Nurjani dulu kini Baharudin kita sang abui alih ka Jambi curi toko Odem bilang buyuang Barudin Oduo jo buyuang Abu Nasar tinggal di Jambi masoi itu nambah toko sepintu seorang terletak di Gang Siku kota Jambi gale batambah rami juo kepeng batambah dapet juo owado lapado satu hari kan kiro jam ampe patang toko ditutui masuk itu Baharudin Jo Abu Nasar opai kepala buan sambil mencari daerah sambil malape olape opa mandangan naik ke oto Jeep Willys masuk itu BH5 balen 02 ampe oba itu bana dan nyolai olah tinggal toko masuk itu tarik ke pelabuhan masuk itu dek la moto le melarikan tiba di pelabuhan dan nyolai turun sekali dari oto sambil memandang ke dalam lawi tempat ombak bidiang babidiang tempat pulau ponggok timonggo ati batambah mamang juho di bawah tidur maer yang matona nindak namo lalu jo jantung hati basang keto kama mandang ke dalam rimbu wana siamang bagapayan tersalu hati kanan ibu ora suka tulang bagajayan sedang memandang mandang juo sedang meliek-liek juo tampaklah orang kampung inyo banamu buyuang liamat Barudin tahu jo liamat sinan bakato Barudin onde amat mula kironyo sadang pabilomat dari kampung liamat takajui sinan liamat onde da Barudin mula kironyo da
Allah saminggu dawa tibosiko madai karajo nambalun odape juo madai nyobao minum kalapau mari minum to kalapau satu dudu inyo dilapau lanyo minta cando kopi talua ba itu bana nyolai la minum inyo disinan yo la minum kopi talua sudah minum rokoknya agi rokoknya 3 kali 5 sinan bakato mola kini yo baru din nikola rokok 3 kali 5 tapana candoli amat awak nak 3 kali 5 rokok doda tu apa tu rokok ang awak kaisernya dah cuy itu kecek liamat jangan kaiser yuang waang rokok ikonan daerah Jambi kota oh isok 3 kali 5 liamat onanyo isok cando diliamat lanyo gumu candonyo masu itu kota panas sinan naliamat lesanang di dalam hati sinan bakato Baharudin liamat dangakan molamat bari lurimat ambo batanyo madai lai kok tahu liamat yo ni amat nandi padang marapalam yo madai menjawab sinan liamat onde udah dangakan molada kok yo ni jambo tahu bana madai yo ni nandi padang marapalam kani jani nada cuitu katonyo kini ayo ni jani yang tuba akabanyo sinur jani menjawab sinan naliaman onde udah Baharudin dangakan mola madai kalau ni jani kau udah tanyo madai gak rumi ambo menyampaikan madai tapaso Barundi yang ngampe mato madai gak rusuh ambo menyampaikan mandanga katurpo itu liamat dangakan bana nande bilang si Baharudin bakato le cando kali amat onde amat dangakan mola iyo kanuni jani amat baaka banyo sinur jani yo mate biala kito anamato yo mate si bunasar ko uda amat yo menjawab sinan naliamat onde udah dangakan mola kalau ni jani kaditanyo madai udahlah putui batunangan madai tapi soal putui tunangan biasa saja dek kawan udah banana mambi madai siraham pulang dari rantau madai nyojon dali 50 cc madai onyo ao ni jani tio ari mada Baharudin onyo tempekan ko ade liamat kadisinan
Apo katonyo wali amat amboko indak malik kejadian rupo itu madai indak kambang doda oh ambo tinggalkan madai oh mandang akato wali amat manangi buyuang Baharudin onde jani onur jani o sampai hati kau jo ambo jani o kona barang lambo barikan majani kona cincin lado kona galang lado kona kain lado majani o di tapi bidua oh kau karamkan majani oh jani onan malie Barudin kamanangi bakato sinan Abu Nasar Barudin dangakan mulai ndak laki-laki kodoang soal padusi waang manangi ojo onda orang pulang dari rantau besok pagi barang ke angka kampung bawa jiwilis ko kadiwaang kapan para luan tak onda siram tu itu katonyo masu itu o cuma sakete dikatokan oh iyo Barudin oh jangan Barudin kamanangi dan bilang dagang di sinan oh babali pulang masuk itu kagang siku babali inyo tang lapau sudah dibangai liamat nyobau dek Baharudin oh tinggal daerah Palabuhan Tarui kagang siku masoi itu olah tibo candok di rumah tiba tambah mamang juo hari malam sama malam itu oh duduk Barudin Abu Nasar sarato buyuang ali amat oh apo katonyo Abu Nasar oh Barudin dangakan mola besok barangke waang kakambang bawa to jiwilis kadiwaang jauhin besu ang barangke oh Barudin oh bawa lepasan si Nurjani cuma sakete dikatokan kok tibo waang di Padang oh letakkan oto di Padang Barudin ang pakai baju buruk sarawa buruk oh pulang ke kampung uji daodu tunangan waang Barudin kalau le maju di ujian sari lama ambil barang semokel yo Barudin lai kadape juwo kadikito kunun kok mancilo Anur jani seorang kawan oh tapi kalau ndak maju di ujian oh kalau inyo ndak mamu kane uji cari na lain kagantinyo ndak seorang inyo nambah sanggu doyongai indak inyo seorang nam panjang rambui itu Barudin olah sanang yo raso dalam hati tumpak dek buyuang Barudin
Oh besok paginya kabarangke menuju daerah Pangadang jauhin songopir. Oh maso itu Opadona nari samalam tu olah disiapkan barang nangka dibawa cincin jogalang iolah pasan sinurjani sarato kain Tanjung Pinang sarato baju Singapur. Oh ado baring ijo rupiah ba itu bana samalam tu lah disiapkan baju kasadonyo lah sanang hati di dalam hari malam inyo lah lalu sakalo hari lah siang ayam bakuku manjago kenam bakuku buninyo ayam. Nambah picu bunyinya murai di malu hati tak kadandam sayang kok mampang tabang kalai. Hari paginya lah barangke barang lah naik kate oto basalam cando jo bunasar. Oh bunasar tinggal dulu Ali Ahmad tinggal jo bunasar. Oh Baharudin pai jo si Uwin iyo kan Uwin sopiroto. Uwin nak rasoka manyopir baru dila naik pulo yo naik pintu tatutui masini di roda bagel yang masak padinya orang di benteng pupi tinggal di pamatang masini di roda bagel yang basi kaki roda di belakang. Oh tinggal daerah kota Jambi ke Padang oto menuju Jiwilis sama itu BH5 bale 02 ampe. Onan maalun oto di jalan kurang minyak ditambah kurang selender lah dituku. Tak pari makan kalapau ganti-ganti nyo membawa kadang-kadang Uwin menyopir kadang Barudin ke mencubo. Oh maalun buyuang Barudin ke membawa oto gak kasa baru pembawaan ba itu bananyo lain. Bacancang tengah tigo cancang batingke tengah tigo tingke. Oh dirantang namuanyo panjang dia dipunta anaknya pendek. Odek lah moto melarikan oh masuk daerah kota Padang. Oh satu tibu inyo di Padang kamano inyo kamanginap ka hotel Muaro masuing itu. Olah menginap di hotel orang Muaro ba itu bana denanyo lain. Padona malam samalam tu hari pagi nang kadietong bakato Barudin kasih Uwin onde Uwin dang akan mola pai ke pasar rombeangan Win o daruin kini o bali baju buruk sarawa buruk o bali cie kambui batali selop japang usang bali cie mawin. Mandanga katoru po itu daruin pai kapasa rombengan manyolai yari badaro abiju.
Ande bilang dagang di sini satu tibo di pasar rombengan den nyolai nyobali kambui batali baju buruk sarawa buruk slop Japang usang nambah Bali Bali lawin PK hotel kan muaro kanamun diagiekan kabarudin onde udah dangakan mola iko la kambui nambah tali tumpak dek buyuang barudin diambil kambui batali dimasukkan pasan si Nurjani ke dalam kambui batali iyo baringgi jo rupiah iyo bagalang jo cincinnya 100 kain Tanjung Pinang 100 baju orang Singapura konyo buka baju nanelo nolakekan baju namburu Sirawa ba itu pulo lalake baju buru Sarawa buru dilurui cincin di jari dibuka arloji tangan bakato barudin kadaruin pakai deuwin cincin udah di mandangale kato rupo itu nyambi cincin menyolai pasang cincin di jari lelaki arloji tangan bakato win bagulambe apo katonyo si Darwin ada pelo raso kayo dewin madacu itu katu masu itu Baharudin lagalak sajo odanga de uwin dikatokan unikan oto disiko udah mauji si Nurjani mawin selamat tinggal si Darwin nande bilang cando Barudin baju buruk Sarawa buruk rambut dikusui lah di kapalo kambui batali le nambah sandang balapi buni selop Japang nambah jalan buyung Barudin kaba jalan talita katalita taletai nambah kacang memanjat junjung talita talalai baanggang menjalang gunung konyo tarui kaloket oto satu tibo di loket oto nan sadang tak ado bana cuma oto cie nan taga oto bamere si Gusnida sarkawi namo sopirnyo siuwi namo si tokar rang kampuang sabala nampunyoto ruponyo sarkawi sopir tau bana jo Barudin malie Barudin baju buru Sarawa buru kambui batali nambah sandang bakato inyo dasar kawi onde Barudin mola kironyo madin mangaco iko dinei banse waang la Barudin menjawab buyuang Baharudin oda kawi dangakan mula maalun ladaran tau kajambi mada orang tau nanindak kabakepeng mada kapara gata tasorongnya madai kok nasib badan tukang potong kok tibo wari pau paneh dah lai kanggala anak potong tapi kok tibo wari paujan gatah nanindak dapet juga mada bareh maha kapata masuk sadang banse dah kampuang nanta bayang madai
Berjalan kaki dari rantau Madai, ojo iko nasib kalau tidak Madai. Onde Barudin dangakan mola di eyo malang bana tibo diang ma Barudin malang bana si Barudin awak banse atunangan putri Madinai. Tapi soal putri tunangan itu biasa Madinai, dek kawan nang bananan mambi ma Barudin. Siraham pulang dari rantau nyokan yo pakai onda itu banana marusuakan Barudin. Manangi buyang Barudin koda kawi dangakan mola itu biasa madada duya mada pisang rajo pisang babuah mada pisang dingin sedang menjantung kok nan kayo orang ajang tua mada ambo banse sesojo untuang mada oda kawi menjawab juo di sarkawi ndak ko pulang wang ke kampung mula Barudin menjawab buyang Barudin kok dapet dah otopere namu yo pulang ke kampung dah. Menjawab kawi masuk itu ojo ambo beko pulang ke kampung Barudin oto nani ndak kamambai dodin jo makan beko ang denagi Barudin. Olah sanang hati Barudin ojo dasar kawi pulang ke kampung iyo ojo to nanggus ni daba itu bana Barudin. Den bilang leoto nanggus nida ona balangganan sekalian toke jo itu balik ke kambang toke talu di sinan juo toke ayam di sinan juo toke jari yang di sinan juo toke kambing jo itu juo. Olah tibo sekalian toke-toke lasanang di dalam hati la naik kate oto Barudin la naik pulau setokar siap di balakang sarkawi menyopir nan di mungkoi. Oto barangke anyolai masak padi nyorang diganti yang pupuk talatak di pamatang. Masih ni duit roda bagel yang bakaja kabui jalan gadang maalun lecando gusnida satu opor kadu ketigo tole balarikan kadang-kadang dapet jo ampe dari yang mandari yang kasih alu la kajaba kajale batu kete buni kasih muka kadatang namun oto batambah kancang. Nandek la moto malarikan di jalan indak kadietong mendaki ke Bukit Lampu. Baitu lebana nyolaikan mendaki ke Bukit Lampu menurun oto sudah itu. Dari 3 por kampe tambah jogas masuk itu. Tapaki toke jari yang di belakang. Sarkawi dengan akan mula jangan kancang manang oto sebalik suak sekali naik mayuang acu itu katanya. Otak kaju sopir masuk itu nyopor kaki gitigo nyobantu jorem masuk itu maengong sarkawi ke belakang apo katonyo masuk itu lagai itu takut mati itu katonyo masuk itu namun oto katari juga menuju kambang ayo lai
Odek lamo leoto melarikan masuk di kambang masuk itu di laman lapau pak maegapu oto baranti terima kasih oda kawi banyak-banyak gunung kulam sudah terlelang di hulu rajo manobatkan guno dakawi tak kailang sudah babu bakabekan lada kawi Odem bilang buyuang Barudin masuk kalapau pak maegapu tak kaju sinan pak maegapu onde Barudin mula kironyo mangaco iko dinai banse waang Barudin menjawab juga Barudin maalun lapak rantau ke Jambi rantau nenindak ke Bakepyang kepara kata bakarajo bayam kuau bakam biang kijang hidup di dalam rimbo gadang bare maha kapata masuk sadang banse kampung tabayang mapai mujuado toperai mapai mangkok sampai ambo kakambang pae menjawab juga pak maegapu malang bana tibo diang Barudin awak banse tunangan putui tapi soal putui tunangan itu biasa saja ma Barudin nama ibu kan bana tiapa nak dek kawan nang bana nan mambi siraham pulang dari rantau din nyawa Nurjani tiyo ari iko bana dinai apa rusuhkan Barudin biarlah pak rupo itu pisang rajo pisang babuah pisang dingin sedang menjantung kok nang kayo karang ajang tua mapa ambo bikin sesojo untuang bakato juo apa mae masuk lawaang masuk lapau nabak pak buean waang kopi mani biarlah pak awak ndak minum pak jualan minum kadibai bakepeng pak sari mihinda opa apa menjawab sinan apa mae masuk lang Barudin masuk lapau ndak kopi saja anak kadiagi do Barudin jo makan wang diagi koma Barudin gulai balana iwang sadang angin ojan takui pulo badan waang iwang ya pak biasa koma banse pulo itu lekato mulakini iyola masuk Barudin ba itu bana denanyo lain nalam makan ninyo di sinan jogulai balana ange cuy itu bana si Barudin tabi palu Barudin makan senang laraso dalam hati sudah makan hati lesanang sinan bakato pak maegapu Barudin dang akan mula kalau waang mula ke padang cupak tantu melalui padang marapalam nantikan yung hari gak malam nantikan hari gak sanjo pareman padang marapalam yung gak kare cimeenyo yung biarlah pak wak barangke pak otakku ambo menampu karang bisa batang pak kok malam bana ambo sinan yo pak tumpak dek buyuang Barudin
Otarwi keninyo kabajalan Tarimo kasih pak banyak-banyak Gunung Kulam sudah talelang di ulu rajole manobatkan gunung apa indak kailang sudah babu bakabehkan konyo tinggalkan lapau pak mae Tarwi bajalan baru din baju buruk sarawa buruk orang buik laku suik di kapalo balapi buni selop Japang Tarwi kasimpang padang marapang alam ba itu olah si bahalarumudin